Ka ka ka. Tai bura hoise koise. Eku bi kuribo napare koise. Itu Amar laga hatir baba ase. Tai laga hatir bi enika ase. So, tai kheti jabole ase. Hoile bi ja age te tai skill kinika ase, itu ami khan ke dekhai dibo tai para. Itu tai laga exercise ase de. Tai laga exercise tu bishi bhal ase. So, acha. Tai tu bura ase de. Bura ase de. Hoile bi ekdom skill ase aro ekdom takot ase de. Sabi. Kinika kuribo? Sabo. Acha. Wow, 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 wow. Jawan ke dekhai dibo ekbar, enika koise. Hey. Au. Hey. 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 Tai la backbone bi thik nai. To, ki kuribo paribo, enika koise. Bura hoise, ki kuribo paribo, enika koise. Oh, bishi takot ase. Wonderful. Okay. Bura hoise hoile bi takot ase to. Bishi thank de. Tai la hatir ami khan laga pura alag ase to. Guys, thank you for watching. Thank you for your support. Baba ke morom lagise hoile, morom para subscribe kuri dibi, aru video share bi kuri dibi. Aru please keep waiting for the next update. Thank you.